Metskurvits on selline suhteliselt suur lind, võrreldes sellega tähendab, mida pakub välja üleüldse Eesti linnustik. No tegelikult öeldakse niimoodi, et ta on tuvisuurune pika nokaga lind. No tõepoolest. Ja metskurvitsa sulestikus võib ju leida nii tumepruuni, helepruuni, halli, musta kui ka kuldkollast sulge, aga valdavalt on ikkagi pruunikirju lind. No tema mass on kuskil 300–400 grammini enamasti. Rändajal eriti peavad nad ennast nuumama, siis nad lähevad veel raskemaks, võivad seal 460, võib-olla isegi 500 grammini välja minna. Iseloomustab teda pikk sirge nokk. See on natukese koonusjas, selline hea riist vihmausside hankimiseks. Saba on iseloomulikult lühike, nagu sellele linnurühmale kombeks. Kui ta selle laiale ajab, siis on näha, et seal on valged suleotsad. Tiivad on sellised ümarad, mis näitab seda, et ta on nagu selline lind, kes on võimeline aeglaselt lendama ja see on iseloomulik just siis mängulennu ajal. Et eks me siis teda peamiselt ka näeme. Muul ajal on ta üpris varjulise eluviisiga. Metskurvitsa puhul, nagu ütleb tema nimigi, on ju tegemist metsas elava kurvitsalisega. Ja enda perekonnast, kuhu kuulub siis veel rohunepp, tikutaja ja mudanepp, on siis metskurvits ainuke, kes on valinud endale elupaigaks põhjapoolkera vanad metsad. Ja kui nüüd rääkida, tähendab metskurvitsa nii-öelda eelistatud elupaikadest, siis on need vanad segametsad. Ja kindlasti ei tohiks olla need kuivad, pigem tähendab sellised lodude rohked. Kuna metskurvits toitub valdavalt vihmaussidest. Metskurvitsa nokk on kohastunud vihmausside hankimiseks. Tõsi, ta sööb ka putukaid. Eriti oluline on see poegade ajal, sest poegade nokk ei ole veel täis kasvanud, on selline lühikene koonusjas ja see on pigem sobilik selle jaoks, et taimestikult erinevaid putukaid noppida. Need võivad olla kärbsed, need võivad olla ritsikad, need võivad olla ämblikud. Kõik need on suurepärased toiduobjektid sellele linnule. Aga kui lind juba suuremaks saab, siis on tema lemmiktoiduks vihmaussid. Selleks, et need vihmausse kätte saada, on metskurvitsatel selline suurepärane riist, nokk, mille 1/3 on kaetud väga tundlike rakkudega. Nimelt siis luus on sellised väikesed õõnsused, igas selles õõnsuses on tundlikud rakud ja kui metskurvitsa oma nokka mulda paneb, siis ta on võimeline tunnetama vihmausside liikumist mullas ja selle järgi siis ka neid vihmausse üles leidma. Sest on ju loogiline, et kui vihmaussid on pinnases, siis silmadega pole midagi peale hakata. Nüüd on siin üks huvitav detail või tähelepanek, et metskurvitsad sorivad ka seentes. Aga teadagi, ka seentes on seenekärbeste ja seenesääskede vastsed. Mis tähendab seda, et tema toidubaas on tegelikult oluliselt selles mõttes liigiliselt laiem kui ainult vihmaussid. Vihmaussid moodustavad võib-olla tema toidubaasist isegi kuni 75%, mõningate uuringute kohaselt kuni 90%. Metskurvits, nagu nimigi ütleb, peaks olema enamuse ajas seotud metsaga. Sellega on nüüd nii, et pesitseb ta vaieldamatult metsas, mängulende käib ta tegemas ka väljapool metsa, lendab suurematele lagealadele, põldudele, ka isegi rabasse. Ja päevasel ajal on ta siis pigem sellises natukese tihedamas metsas, eriti peale mängulendu ja isaslindude jaoks on see selline tüüpiline, et nad jagavad suvist elupaika põtradega, et kes teab põtrade eluviisis, siis need on pigem sellised kasenoorendikud või lehtpuunoorendikud, suhteliselt tihedad, aga need ikkagi on selliste väiksemate taimestiku vaeste laikudega ja vot sealt on siis hea metskurvitsal toitu otsida.
Metskurvitsa mängulend on ilmselt see käitumine, mille järgi enamus inimesi seda lindu tunneb, sellepärast et siis ta on meil kõrgel õhus, on hästi nähtav ja mis peamine, ta häälitseb. Kui nüüd vaadata, tähendab metskurvitsate saabumist kevadel, algavad mängulennud maksimaalselt 2 nädala jooksul. Ja metskurvitsa nii-öelda õhuturniirid toimuvad ikkagi selles mõttes avatud paikades, et tegemist on kas looduslike või ütleme inimtekkeliste orientiiridega, olgu see siis tee, oja, kraav, metsaserv, jõgi. Emaslinnud pigem ootavad maas ja kui nad on parasjagu oma pehitsustsüklis sellises faasis, kus nad otsivad kontakti isaslinnuga, siis nad teevad iseloomulikku piiksuvat häälitsust, mille siis niimoodi üle lendav isaslind peab ära kuulma ja seda heli kuuldes hakkab ta laskuma, teeb selliseid ringe selle hääle kohal, kus ta seda enda arust emaslindu kuulis. Ja kui emaslind talle vastab, siis laskub maha. Nüüd see, mis sealt edasi toimub, on tõepoolest selline väga harv nähtus, kui inimene seda näeb. Isaslind emaslinnu märguande peale muidugi maandub emaslinnu juurde ja jalutab talle suhteliselt kiirel sammul juurde. Nüüd, kui emaslind ennast natuke liigutab, hakkab isaslind kuidagi külge ees, nihkub emaslinnu poole ning proovib õrnalt puudutada emaslinnu nokka. Nii, kui nüüd see nii-öelda musi vastu võetakse emaslinnu poolt, siis on paari moodustamine praktiliselt kindel. Üldiselt arvatakse, et metskurvitsad ei ole väga valivad oma partneri suhtes. Neil võib olla ühe sesooni jooksul kuni 4 suhet. Nad ei ole jällegi sellised linnud, kelle puhul tõepoolest see paaris elamine oleks nagu üldse õige termin. See on pigem selline juhusuhe, mis kestab 3 päeva ja 5 päeva, arvuliselt võib-olla 7 päeva ja siis lähevad nende teed jälle lahku. Ehk siis isaslind alustab uuesti mängulendu ja emaslind asub pesakohta valima ja hakkab munema. Nii et kogu see lõimetishooldus ehk siis järglaskonna eest hooldamine on emaslinnu vastutada. Emaslinnud pigem eelistavad sellist keskealist vähese alustaimestikuga, kuid teise rindega puistut, sellepärast et seal on parem varjuda. Seal on poegadel lihtsam liikuda, toitu otsida ja pesa teeb ta ju enamasti kuskile siiski millegi varju. Pesa rajatakse alati maapinnale ja see on vooderdatud lehtpuulehtedega, meie tingimustes tavaliselt siis kaselehtedega või haavalehtedega ja lõuna pool on iseloomulikud pöögilehed. Nii et selline igati pruun keskkond ja kui nüüd emaslinnu enda pruun sinna ka juurde panna ja munade valdavalt selline pruunikirju toon, siis võib öelda tõesti, et kui me enamasti selliseid metskurvitsa pilte pehitsusajast vaatame, siis jätavad nad ka suvisel ajal sellise pruuni mulje. Kurnas on alati 4 muna, need on sellised väikese kanamuna suurused ja kurvitsalistele iseloomulikult koonilised. Haudumine võtab aega 22 päeva. Emaslind istub pesal väga kindlalt, mis tähendab seda, et näiteks läheneva inimese ta laseb mõne meetri kaugusele ja nüüd juhul, kui isegi lind pesalt veel ei tõuse, võib see inimene metskurvitsa pesast lihtviisil lihtsalt mööda jalutada. Tänaseks päevaks me teame jah, et nad ikkagi pesitsevad mitu korda. Ilmselt on siin seda segadust natukese tekitab ka see, et on järelkurnad. Ehk siis, et 2 pehitsust klassikaliselt tähendab seda, et esimene pehitsus on edukas ja teine on ka edukas. Kui nad ei ole edukad, nende asemel, hukkunud kurna asemel munetakse uus kurn, siis seda nimetatakse järelkurnaks.
ja väga võimalik, et nad suve jooksul ikkagi rohkem kui 2 korda on tihti sunnitud munema, sest vaenlasi on neil ju palju, pesitsevad nad maas, need pesad on suhteliselt kergesti leitavad. Ei jäägi muud üle, kui tuleb mitu korda püüda pesitseda. Ja pojad hakkavad emasinnuga suhtlema munas juba 2 päeva enne koorumist. Nüüd, kui pojad kooruvad, nad algul iseseisvalt ei toitu. Võib ju kerkida küsimus, et paljud linnud ju enda poegi toidavad, teadagi, ja väga paljud kurvitsalised seda ei tee. Metskurvits teeb. Ta toidab poegi isegi kuni nende 7–10 elupäeva lõpuni, mil pojad saavutavad siis termoregulatsiooni ehk siis ei vaja enam emalinnu poolt soojendamist ja nende nokk on siis arenenud juba piisavalt tugevaks selleks, et ise pinnast sondeerida. No selleks ajaks, kui pojad on juba lennuvõimelised, on nad ka piisavalt iseseisvad selle jaoks, et toitu otsida. Selleks ajaks on udusuled asendunud päris sulgedega, nad on võimelised vihma ja külmaga hakkama saama ja põhimõtteliselt peale sellist olulist eluetappi nagu lennuvõimestumine, mis võimaldab edukalt põgeneda vaenlaste eest, hakkavad nad elama iseseisvat elu. Kui rääkida rändest, siis tuleb kohe etteruttavalt öelda, et me hakkame rääkima metskurvitsate kõige müstilisemast eluperioodist. Teadmised selles vallas on natukene paranenud, aga, ja siin on aga, see kõik on tekitanud rohkem küsimusi, kui on andnud vastuseid. Kui pesitsus on läbi, siis tekib neil selline vahepealne rahulik periood, umbes 6 aega, kui nad võivad teha suvirännet. Suviränne on selline omapärane nähtus sellel linnul selles mõttes, et see tehakse enamasti põhja suunas. On teada mõned sellised anekdootlikud juhtumid, kui üks Ungaris rõngastatud emaslind lendas Eestisse. Nii et see on võib-olla selline kõige suurem suviränne, mis on teada, aga väiksemaid põhja poole liikumisi tuleb sageli ette. Isegi need linnud, kellele me tänavu panime raadiosaatjad selga, näitasid, et nad 10 või rohkemgi kilomeetrit põhja poole lendasid peale seda, kui mängulend läbi sai. Metskurvits ju rändab öösel ja teatavasti võib ränne toimuda korraga väga laial rindel, mõnel juhul lausa üle kontinendi. Metskurvits on ilmalind, mis tähendab seda, et tema nii-öelda rände liikumine sõltub ilmaoludest. Kahjuks ei saa me eristada neid meie linde ja meilt läbilendavaid linde. Seetõttu ei saa me ka täpselt öelda, et mingid piirkonnad on just need meie lindude talvitusalad. Aga ütleme siis nii, et nende lindude puhul, kes meilt läbi rändavad või keda meil on siin sügisel siis püütud ja märgistatud, nende puhul on selline huvitav nähtus, et kui me võtame ette meil rõngastatud lindude taasleiud, siis me näeme, et kõige populaarsem talvitusala peaks olema Prantsusmaa, aga nendele lindudele on nüüd viimastel aastatel pandud ka satelliitsaatjaid ja kui neid kohti vaadata, kuhu need saatjatega linnud on läinud, siis need on läinud pigem Inglismaale. Meie metskurvitsad kasutavad põhimõtteliselt nagu 3 erinevat rändeteed, üks siis nagu selgelt läände, mis tähendab seda, et üle Skandinaavia poolsaare, otse üle Põhjamere Briti saarteni, teine edelasse ehk siis ütleme Prantsusmaale ja Hispaaniasse ja 3. otse lõunasse, see on siis Itaalia-Kreeka suund. Arvestades seda, et saatjaid on pandud alles viimastel aastatel, võtsin ma ette ja võrdlesin nii-öelda varasemaid taasleide, rõngataasleide ja uuemaid ja selgub, et need viimase 10 rõngataasleiud, see rändesuund läheb väga hästi kokku saatjate rändesuunaga.
ehk siis, et mis me sellest järeldame? Järeldame seda, et rändenurk on muutunud. Uute teadmiste valguses näeme me seda, et suur osa meie kohalikest lindudest, ilmselt ka siis läbirändavatest lindudest soovivad jääda või üritavad talvituda Skandinaavia poolsaare lõunaosas. Ja kui muidugi tekivad sellised suuremad külmalained, siis linnud alles hakkavad sealt lahkuma. Me teame, et kliimamuutustega seoses on ilmastik muutunud ebastabiilsemaks, ehk siis, et ka metskurvitsal on järjest raskem otsustada, millal see paha ilm saabub, et nad ei lähe õhtul rändele, jäävad sinna metsa konutama ja kui siis läheb järsku külmaks ja tuleb pikem külmaperiood, siis nad justkui püüavad seda perioodi ära oodata või üle oodata ja võivad jääda siia lõksu. Ja asjad on läinud nii kaugele, et tänasel päeval nad juba isegi talvituvad Eestis. Me arvame, et tema arvukus on kuskil 40 kuni 60 000 paari Eestis. See on päris suur number ühe mittevärvulise kohta. Tõsi, iga kord, kui me hakkame jälle uuesti neid arvukushindamisi tegema, oleme fakti ees, et ega need andmed väga head ei ole. Mingit sellist tugevat muutust esialgu tema arvukuses, vähemalt Eestis, ei ole täheldatud. Selge on see, et potentsiaalselt metsaraie võib teda ohustada peamiselt seeläbi, et see niisugune üldine pehitsusaegne häirimine. Pean tunnistama, et metskurvits on üks nendest lindudest, kes on häirimise suhtes tundlik, eriti pehitsuse algusperioodil. Samas metskurvits on nii-öelda toiduobjektiks ju väga paljudele sulelistele ja ka karvastele neljajalgsetele. Me alustame pesaröövlitest, näiteks rebased, kährikud, metssead, lõpetades suleliste röövlitega, näiteks nagu händkakk, kanakull, raudkull, kes söövad siis nii metskurvitsa poega kui täiskasvanud metskurvitsaid. Elupaikade hävimine võib-olla isegi selles mõttes on probleem number 1. Metskurvits ikkagi eelistab segametsa, mis tähendab seda, et nii-öelda puupõllud, mida meil külvatakse istikute näol praegu raiesmikele, tegelikult metskurvitsatele ju lähema nii-öelda 100 aasta jooksul ei sobigi. Number 2 probleem on jahisurve. Metskurvits on väga populaarne jahilind enamuses Euroopas. Põhimõtteliselt jaht kui selline teda ei ohusta, sest teda on ju aastasadu jahitud. Küsimus on selles, et see jaht ei tohiks olla liiga intensiivne. Kui me suudame jahti mõistlikult reguleerida, siis sellele linnule tõsist ohtu ei tohiks olla. Metskurvits, võib-olla temas kõige suurem nii-öelda tähtsus minu jaoks on see, kuna tegemist on meie vanade metsade liigiga, siis metskurvitsa arvukus iseenesest on ju väga hea indikaator mõistmaks või hindamaks seda, mis toimub meie metsades, mis toimub meie metsadega, mis toimub meie metsade tervisega. Ja pakun välja, et meil tõenäoliselt asendamatumat liiki selleks, et aru saada meie metsanduse hetkeseisust vist ei olegi.